Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo para pemirsa setia dari Ramuan Herbal dimanapun Anda berada. Selamat datang dan selamat bergabung kembali di channel kami. Saya hadir kembali di hadapan Anda. Seperti biasa akan berbagi sedikit informasi yang sangatlah menarik dan tentunya bermanfaat seputar dunia kesehatan herbal. Dan tak lupa pula saya ucapkan banyak terima kasih bagi para pemirsa semua yang telah meluangkan waktu menyimak video ini. Saya doakan kalian semua agar selalu diberi kesehatan, dimurahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, para pemirsa semua, pada kesempatan kali ini saya akan berbagi sedikit tentang bagaimana cara membersihkan lendir di paru-paru maupun di tenggorokan, baik itu akibat rokok maupun akibat penyakit lainnya dengan cara herbal. Cara ini sangatlah mudah untuk Anda praktikkan dan bahannya pun tidak sulit untuk Anda dapatkan. Kita menggunakan salah satu dedaunan yang sering kita jumpai. Daun tersebut ialah daun mengkudu. Selain buah mengkudunya, ternyata daun mengkudu ini juga sudah tidak asing di pengobatan herbal karena beragam manfaat dari kandungan zat-zat yang terdapat dalam daun mengkudu ini bisa menyembuhkan beberapa penyakit. Salah satunya bisa mengeluarkan lendir di paru-paru maupun tenggorokan. Bagaimana caranya? Yuk simaklah video ini sampai selesai. Namun sebelum kita lanjut ke caranya, bagi Anda para pemirsa yang belum berlangganan channel kami, Anda bisa berlangganan terlebih dahulu dengan cara menekan tombol subscribe di bawah video ini dan tekan pula tombol loncengnya agar Anda tidak ketinggalan jika ada video terbaru dari channel ini tentang dunia kesehatan herbal. Baik pemirsa, terima kasih. Kita lanjut ke caranya. Yang pertama, Anda persiapkan terlebih dahulu daun mengkudunya yang masih muda atau masih segar, yang seperti ini ya para pemirsa. Anda ambil sebanyak 5 lembar, kemudian Anda cuci bersih pada air yang mengalir. Kemudian Anda rebus dengan air sebanyak 3 gelas. Rebuslah hingga air menyusut menjadi 1 gelas saja. Kemudian Anda tuangkan ke dalam gelas sambil disaring. Diamkan sejenak hingga menjadi suam-suam kuku. Setelah itu barulah Anda bisa mengkonsumsinya dengan cara meminumnya. Minumlah 2 kali sehari jika keluhan Anda parah. Jika masih ringan cukup 1 kali saja, masing-masing 1 gelas. Minumlah secara rutin dan berkala, insya Allah lendir di paru-paru Anda maupun di tenggorokan Anda akan segera bersih total. Ini juga sangatlah cocok bagi Anda yang pecandu rokok maupun yang bekerja di luar ruangan. Baik pemirsa, itulah tips yang saya dapat sampaikan pada kesempatan kali ini. Semoga tips ini bisa bermanfaat dan bisa menjadi salah satu solusi bagi Anda. Terima kasih telah menyimak video ini sampai selesai. Dan saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.